Бизнеса аталантарма патшалӑх мӗнле майсем туса парать? Ҫак тата ытти ыйтӑва хуравлама пӗчӗк тата вӑтам бизнес кунӗсене йӗркеленӗ. Вӗсем ҫулталӑк тӑршшӗнче республикӑри кашни район-хулара пулчӗҫ. Черетлӗ тӗлпулу Красноармейски районӗнче иртрӗ. Вӗсен умӗнче пысӑк яваплӑх. Ҫапах тӑрӑшса ӗҫлени, тӗллев патне ӑнтӑлни ҫитӗнӳсем тума пулӑшать. Уйрӑм предприятие ертсе, унти ӗҫе пӗлсе йӗркелесе пырасси Красноармейски районӗнчи мал ӗмӗтлӗ усламҫӑсен тӗп тӗллевӗ. Ҫулсеренех вӗсем тӗрлӗ йышши продукци кӑларассипе ыттисене ырӑ тӗслӗх кӑтартаҫҫӗ. Район шайӗнчи усламҫӑсен ӗҫӗ тивӗҫлӗн аталанать. Паянхи кун тӗлне кунта 4 атӑ-пушмак кӑларакан тата 2 ҫӗвӗ фабрики, ял хуҫалӑх енӗпе ӗҫлекен 19 предприяти тата ял хуҫалӑх енӗпе ӗҫлекен 30 яхӑн усламҫӑ. Предпринимательсем пирӗн районта питӗ нумай вӗсем. Предпринимательсенчен пӗтӗмпех район тухӑҫӗ те килет. Вӗсем пирӗн 295 предприниматель шутланса тӑраҫҫӗ паянхи кун район шайӗнче. Район шайӗнче бизнес тивӗҫлӗ аталанать пулин те усламҫӑсене кӑсӑклантаракан ыйту чылай пулчӗ. Мал ӗмӗтлӗ, яваплӑхран шикленмен усламҫӑсене патшалӑх та хавхалантарать. Ыйтусем тухсан хурав тупма пулӑшать. Экономика министерствин пай пуҫлӑхӗ Зухра Магомедова ку енӗпе наци проекчӗ пуррине те каларӗ. Унпа килӗшӳллӗн кӑҫал 600 миллиона яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Пӗр сӗтел хушшинче усламҫӑсем район администрацийӗн ертӳҫисемпе тата тӗрлӗ шайри усламҫӑсемпе кӑсӑклантаракан ыйтусене сӳтсе явни усӑллӑ пулнине пӗлтереҫҫӗ. Хӑйсен ӗҫне пуҫарма шутлакансем аслисен тӗслӗхӗпе хавхаланма пултараҫҫӗ. Ку мероприятинче малый предприятисене валли питӗ усӑллӑ тесе шутлап. Питӗ нумай лайӑх вопроссене решать турӗҫ и вӗрентрӗҫ лайӑх. Вот. Эп шутлап, кун пек мероприятисене тӑвас пек нумайрах кашни районта. Ӗҫлӗ тӗлпулу вӗҫленнӗ май пухӑннисем Кетрӗ керамика завочӗпе унӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Рифат Фаткуллин, Бахтияр Велеев.